täidab siis ära selle keskkaitse koha ja see on olnud siin noh, kõva jutu teema FC Flora puhul siin viimastes mängudes, et päris Kussar edasi jooksu ei teinud, endiselt Mihailo, vasakuga nüüd tuleb, löögikoht on, tuleb ja läheb sinna kaugele. Et siis ikkagi selle vilguga, et kas siis oli või ei olnud, et ikkagi mängitakse üle neid asju ka vahest. Sinne paneb otse peale. Ja Matrossov kontrollib. Otsitakse Lepik, Lepik keresse selle palli saab ka, uuesti Zenjov. Vasakuga ei tulista, Kallaste napiks tulistab paremaga rikošett ja viies nurga löök. No ikka seda sama kohta proovib kogu aeg sinna tagumisse posti. Sinna keskväljale. Reginald kätte seda ei saa, kohtunik ära ka ei vilista. Hästi tõstab nüüd palli Vassiljev. Lepik, nüüd on vaja väravaist mööda mängida, mängitakse. Ja Mark-Anders Lepik sellisest rünnakust, kus muidugi Konstantin Vassiljev paneb super palli kaitsete taha. Lööb siis ära 1-0. Ja väga ilus lõpetamine ka Lepiku poolt. Väga kindel Matrossovist mööda. Ja asi korras. Ja, sellist võimalust siis vaja oligi, aga Matrossov ka natukene maha on sunnitud vaatama, et ega tal seal midagi teha ei olnud. Ja kõik algab siis sellest, et Reginald seda duelli ei võitnud, abi enam ei olnud. Ja no selge, et selle puutega juba tohutult palju Vassiljev otsustas seda väravat ära. Keegi järgi ka ei jõudnud ja Lepikult väga hea lõpetamine. Jah, et ega Matrossov ka, ta tuli sinna vastu ära, et Lepiku see esimene löök ära blokkeerida, aga Lepik tõmbas kõrvale ja Matrossov... Aga Soares hoopis lööb. Päris hea laks tuleb siin ka. Grünwald on seal vaar. Mihailov. Hästi mängib ennast siin praegu mööda. No vist mööda, kastis ka juba. Välisega pall ette, tuli isegi võibolla liiga. Proovime hoida nullid esimene poole tablool. Aga nüüd Koskoril ette. Ui, kui hästi mängis mööda! Ai, tuleb löök ka. Trans on ka kõigi 10 mehega oma väljaku poolele tagasi tulnud. Päris hea teravpall sinna tuleb, võetakse kõigepealt maa 2-0. On 2-0. Ja FC Flora lööb siis ära. Ai, Robert Veering lööb selle värava ära. Vägev! Jah, taas selline olukord siis Transi poolt, kus ei suudeta seda palli kastist ära toimetada. Ja siia... Ja ega Robert Veeringu jaoks on ju tegemist ka esimese Premium-liiga väravaga tema karjääris. Kreida ja... No mingi Ailo pakun. Võiks olla küll, pane pealöögi ka pisut mööda. Üli Audi Flora poolel. Hästi Koskor kannaga. Otsitakse! Meed muidugi kaitsesse jõuavad päris kenasti praegu tagasi, siin üks ühele suurt miskit, mis teha ei saa. Saadakse kätte, seal on kolm meest kohe olemas ja see sööt võetakse kinni. Ja nii hästi joob selle tööd nüüd sinna ette poole ka. Löögikoht tegelikult amm olemas. Konksutatakse Zenjoviga, Zenjov! Ei suuda. Olemas siis väljakule. Õige pea siin Narva Transi poolest. Ja on penalti, nii et võimalus Transil. Üks värav tagasi lüüa, Kreida võtab peast kinni. Ja Jürgen Henn saadab siin ka Narva öösse paar head sõna selle kõige peale. Ja nüüd läks seal laadaks ära. Eks Flora ka, eks... Jällegi, Narva on oluliselt rohkem olnud minu mäguliselt sees kui esimesel poole. Ei kindlasti, aga see tuleb, kui ma arvan, ikkagi heits ikkagi sellest, et kõik või poolajad nägid, mis Levadia mängus toimus ja nii edasi, nii edasi. Ühe kordusega ka hakkama. No nii, Koskor Grünwald, Koskoril 14 väravad selle hooajal kirjas. Nüüd on 15, väga kindlad, väga kindlad. Ei saa enam. Ja Narva, no natukene mängus tagasi jälle. United paar rahvale, et olge meiega. Ja siis... Makeba käima ja... Siit sõgin esimesel minutil siis. Koskor oma hooaja 15. värava lööb. Ja Suram Ljovil öeldakse, et mine jookse veel natukene. Ja saab Mihailov sealt mindud, Suram Ljov on vahel, aga Mihailov ikka läheb. Oi, värava ees on nüüd, oi, kuidas Flora lõpuks saab selle kolmanda, et panna sellele mängule punkt.
Ja no nii odavalt, no see saadi nüüd väga odavalt kätte. Ja ikkagi siit lasti põhimõtteliselt Mihhailovil ennast läbi suruda otsajoone pealt, pane see jalg sinna vastu, lükka see pall sinna üle otsajoone. Nii, aga vaatame, kes on süüdi. No põhitöö tegi on Mihhailov selles suhtes, et... Aga... Ega Mihhailov on ka tegelikult hea mängu täna teinud. Siit oleks pidanud Suravljov selle palli juba ikkagi ära toimetama. Ja kes sinna, kes seal? Ja söödab. Raksinile pall. Raksin lööb ja Matrossov postiga abiga. Novembril. Premium liigas on saanud osaks ajaloost. No nii, selline mäng siis. FC Floral sisuliselt, ma julgen väga suure tõenäosega öelda, on see praegu siin tiitli kindlustamise mäng, võis täna olla. Jah, et eks nüüd kõik oleneb sellest ka, et...